ole juda te kut pui pakhat mei pui chepa hlim le lom taka an la mup na hun shipuin Rabbi Akiva zirlai te akian san nani le Rabbi Shimon bar yokhaya thi champha sia ringna omer chiar voi som thum le pathum nani bok lakba omer chu kan lo thleng le don tareng maya hemi kut kan man chan ber Rabbi Shimon bar yokhaya chan chin tle mazong ilo ngai thla ho don te ang tunge Rabbi Shimon chu Rabbi Shimon bar yokhaya hi yokhaya le sarai te fapanei chun nani a Rabbi Shimon bar yokhaya pian ma hian anu le apa te hian kumsong pani chuang anin nei nuwa po vanduai thak takin fa an nei thei hau lo maya chumi ani awang chuan apa yokhaya chuan anu pui du tak chu then maya nupui dang laka fanei achak ta em maya juda dana chuan kumsom thleng in nei nuwa po fa an la nei lo fo chuan midang laka chi thla turin anin tha then thei ani Rabbi Shimon hi apiang lo te hle yokhaya mumang yokhaya chuan anu pui sarai chu then na tumta a sarai in yokhaya thutluk na siam asia chuan alungai ta em maya zan khwa in lelpa pathian hne na tongtra in zan mu chin zai po rel theilavin tleiwarin atap ta hom mai ni chuti lai chuan yokhaya chuan mumang anaya amumanga chuan thei huan pakhata hian alo oma thei te chuan ra thatak takan chua chung thei kung hring hlip kara chuan thei kung pakhat ro rim rem ra chu soi lau shin na reng nei lau thei kung pakhat hi a om ve a chu thei kung chu yokhaya chuan a thli reng lai chuan vana tangin van tir ko pakhat hi bela tui kengin aron chuk thlata a chu thei kung ro rim rem chu bela tuya a han leinak chuan thok le khata alo hring ta hlepa ra tha le lian tak takaron chwa ve ta a akyang vela thei kung dang zong ai te po chuan ara te chu an thata jok fe ani yokhaya chu a thang har zoka amumang mak tak omzia zo turin Rabbi Akiva apan ngala amumang omzia ashil chuan Rabbi Akiva chuan amumang omzia chu ashil fia sakta a thing ro rim rem chu inupui sarai ani a achina wangin a lungai thei em a zantin fapa delin atap thina ni vana tanga van tir kawin tuibel a choi tui chu sara ingimit tui nge ni in afabadil na cha na mit tui nge chu ani a ti chuan van tir kawin sara I tui apeto a fapa adila a cha na chan po chanin a om to a fapa khovel en tu I nei dona avelami te chunglama leng tur fapa pekin I om don ani chu ti in alo changa Rabbi Akiva ashil fi ang tak chuan anu lok kum khat na a chuan fapa du om tak ahming Shimon tia ko duat taka an ko chu an nei ta ani Rashbi Rabbi Shimon bar yokhaya ming hi ahming bula horob zel lakin Rashbi ati achuak che a ahming lam toya ko nan Rashbi ti in an soi bok thin ani Rashbi pian la hian ahmele eng pupa a en na chuan an in chung le avel te chu achun eng vekani tin shilfia na then khata chuan Rashbi hi shwai to mosia pian non le na ani an ti bok an ma ni ya hian in na tam tak mo tura tam em ani rom ra lan lian Rashbi hun lai hi rom hovin Jerusalem an op hun lai ani a kum sang ni kalta vel hun lai kha ani Rashbi hi Rabbi Akiva zir lai ni in rom hovin tora zir khapna dan khau taka an leko lai po a tora dan kalpui chang tu Rabbi Akiva zir lai panga tezinga pakhat ani pha a anu in amanga alo mu lok to ang nge in Rashbi chu ahun laya Rabbi lian le ro pui tak ani pha kani voi khat chu Rabbi Yahuda le Rabbi Yosi tenen hian rom ho chung changa an ngei dan soi hovin an ti tia Rabbi Yahuda chuan rom hovin thil ro pui takan siama khovel ta na changkan na an thlen chu Israel mi te le Israel ram tan po a atangkai zia soin rom ho chu afaka
Rabbi Yossi chu angoi renga chuta Rabbi Shimon chuan heng an thil ti reng te hi an ma ni ro puinan chawati an ni a Israel ram te chu lelpa pathian chau lo chuan an siam tha thei lo reng ti in rom ho thil ti chu asui sel thunga van duai thak takin athu sei chu rom si pei pakhatin alo hriru tatlat mai peka thil omzia chu ane na athlen vara lalin alo hria chuan athin rim ta em maya rasbi chu thatturin thupek achua ta nga lani Rabbi Yoshi chuan engma asoi lo awangin Israel ram atangin an hnot chuaka Rabbi Yahuda chuan afaka wangin choi moina adong thungani tlan bawangai rasbi chu thattura ti alo ni taka chuan afapa Eliazar nen an tlan bauta a atira chuan khodaya an bi ruzak zaka rasbi nupui chuan eile in turte aperu thina ma se ni khwa alo reizel chuan rom ho chuan thil omdan an hre chuak le ta a anupui chu manin apasal tlan bo na chu an zot ta a ani chuan an tangriau don na a an dop na tak mawang chuan asoi lo thei talawa an omna rom hovin an hre chuak ti an hria rualin rasbi le afapa Eliazar chu pakin tlang lama an tlan bauta ani puk thima chuti lai mun pakhat an thlen lai chuan lalpan thil makti in puk nuam deuh a om tira puk yanga chuan thei thlum tui tak kharuf a to tira fiara tui thiang le tui tak alwan tir boka chumi ring chuan rasbi le fapa chuan kumsom le pathum ngot engdang don lavin tora chu an zirni tin thinani kor hak thak an nei lo awangin puk chunga chuan leivum in an ngong thleng an khua an kor chu an khaya tong trai huna chau an thomhno chu an ha thinani kumsom pahnih hnuah chuan kumsom le pahnih zet puk chunga an bik bo hnu chuan ama thaddu tu rom lalpa chu aboral ta a rasbi le afapa chuan hozayan rel ve ta a puk chunga tang chuan an chhuah hnu chuan kong laka lo nei tu ten lawan vata an tul em lai hi an hmu a chutia tora zir lava khovel ti sa thil mai ti na mi ten an hun an khoral thin ti a hmu chuan rasbi chu a in sum zo talawa atora thiam na le thil ti theina mang chuan mai al asiam chuak ta a amel na lai piang chu an kang ta hlua mai zelani chuti lai tak chuan vana tangin o in azuk awa nang yo khai fapa ka khovel siam ti chetur hianem ni puk chunga tanga ilo chua thlasom le pahnih dang zu om le ro aron ti ta a rasbi le afapa chu puk lama chuan an le ta na ani kum khat nuwa chuan lo chuak le in amak pa Rabbi Pinchas ben Iran alo muaka rasbi chu bual ina hruain a bual fai ngala rasbi taksa te chu lein ade na awang chuan aduk thler thura a then lai phei chu apil phen phung hialani Rabbi Pinchas an chung thil a hmu chuan a tap chuak ta homa rasbi chuan tap ma ta chemo hetianga kanunna kahlana wang chau hianani pathian thuruk tam tak ziakna zuhar bu kan nei phat ni ti in anhema leichu leya rasbi hi pathian thu thiang hlim tora thuruk shilfia na le juda terin na konga ko mu tu le khabu zuhar ziak tu ani a athi don poin a in le avel te chu mei alin a hwal vel chiama chu wang chuan lakba omera mei pui kan lo chep phata ani athi ni a hlimna lo siam dei chu a om lo viau mai thei ma se rom laka lalpan a chan chhuana awanga adam hun chung tur a man rel thei phana ringot po hi lom tlak atling to a hetia leilama tora thiam miro puite an boral hian van lam tan chuan lom nan la salut tuk ania
van lom na ruai buat sain an re lui thin ani van mi te an lom la ya le mi ten lu sun arem tlat lo chu wangin kan loma chadkim ho te thlan reng a chuan tharau bol hlona tuma a om ve lawa tong trai nan kan hmang jok thin ani a thi dona main a hwal vel na chan hi an soi dan chuan a thi ma nge ya tora thuru zong chu azir lai te shila tuma azir lai te jinga pakhat rabi aba chu athu soi jak turin ati nge a ma se rasbi mel eng lu tuk chu tuma nan hungam lawa tin ama chu an nai theilo na turin mai alin aveng tlatani mai alte chu an kiam hnu chuan rasbi chu juda te tong trai puan talit sinin chuan laia chuan alo let ba ma he khover she omna hnutiang chhon turin alei taksa chu asiam tu apekir le ta ani ole khatizong khani ri te se kalome lakba omer man nuam vek ule